Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin, tuni a hi Ukraine le Russia kiboina chungchang ho neocha hin seikit u hitin, Ukraine ho hin lhangphong tah a hi thuphon anei lou vang uvin, amaho hi dinga ginchatna source jat chom chom a kona kiladoh ho chun aseidan uva hi Ukraine hon atha hinte ti chan geiya jong hi mu ahin, hichea hi Russian sepai ho lah a general khat hi akithat e tia hi mu ahin, a general khat nu atha keu hilouvin, hiche atha pau hi akhopi uva atha kit u ahin, hijeh a hi mi tampi alungdongin, tuletu a jong hi Putin hi lunghang lheh dinga jong hi ginmo ahi ti ahin, ajeh chu sepai lamkai hihen aneo hijongle gal, gamkhat le gamkhat ahung kidou va, gal sunga ahung thi ahile chun apoh them dan khat hi um ahin ti chu, ipohnatna hijongle, ipohnatna chu apoh dan khat um ahin, ahinla tuni a hi gave leu hen Ukraine le Russia kidouna hi, hiche gam teni kidouna hi amaho boundary a kidou ahin, ahinla tuni a Russian general khat thina hi Russia gam sunga a capital tah uva gathi ahin, hijeh a chu ichan ham khat a hi Putin alunghan ding chung thu ho jong hi mu ahin, ahinla hiche chungchang a hi ichan geiya Russia in Ukraine chunga action ahin lah ding ham ti vang hi hetthei ahipon, hijongle tunaicha a chu ichan ham khat na vanleng ho mangcha a hi Russia in Ukraine gam sunga hi nasatah a bomb agakhih u ahin, hijeh a jong hi Ukraine ho hi lunghanga tu chunga hichea general pa hi athau jong hi maithei ahin, ahile hiche general pa hi koi ham, ahilouva ahile itobang mi ham ti hi ihet them nadiuvin neocha gasei leu hen, hichea jong hi gave leu chun BBC News ho a jong kisei ahin, general khat hi ti chu Russian general khat hi Moscow ti chu Russia ho capital ahin, tua iga het them diuva chu India ahile India capital chu Delhi ahin, Delhi a agathau ahin. Tua hi India le Pakistan ahiloule India le China khat hi kidou hen lang hile, akidouna diu chu border dunga kidou diu ahin, gamgi dunga kidou diu. Hiche kikaptona a chu sepai aneo jong thin tin alen jong athi ahile chun hetthem nom ahin, ahinla tu chunga hi hiche Ukraine le Russia kidouna chunga hi a leader pau khat, general khat kiti chu mi meimei hitalou, sepai a dinga jong hi alen loi khat ahitai. Hiche hi akhopi tah uva, a capital tah a atha jeh a hi, ichan ham khat a Putin lunghan ding hi mi tampin akhoto uve ti ho jong hi mu ahin. Hichea hi ihet them nadiuvin hichepa hi ahin tu chunga ana tha pau chu. Ahile ama hi koi ham, ahilouva ahile hiche hi Russian chemical weapons chief ahi dan ho hi iti ham ti hi neocha gave leu hen, tuletu a hi Russia hon, Russia general pa thina chunga hi Ukraine hon thuso ana bolnauva chu ahile, ama hi ana thi masang, ama hi tunia ana thi ahin, ahinla hiche ama athi masang jan hi dunga chu Ukraine hon thuso ana bolnauva chu ahile, hichepa lamkaina a hi, hiche general pa lamkaina a hi Ukraine le Russia gal ahung kiboi tila patna hi Russia ho hin Ukraine chunga hi chemical weapon ho hi nasatah in amang uvin, hiche hi Ukraine sunga hi 4800 vei hi Ukraine sunga hi Russia ten chemical weapons ho hi ahin mang uve tia jong hi mu ahin. Iga het them diu khat chu hiche chemical kiti ho, chemical weapons ho hi UN in akha ahi in ti chu vannoi leiset a hiche tobang galmanchah ho hi man lou ding, chemical ho hi mancha a gal bol lou ding ti hi nasatah a kilolna umsa ahin, ahinla tuchung gal a hi Russia ho hin aphotchetna chet ahilouleh a proof chet hi mu hih jongleu, Ukraine te hin vel ijat ham khat hi Russia te hin hichi tobang chemical ho hi amang uvin, Ukraine sepai ho thanan amang uve tia jong hi nasatah a ana sei u ahin, ahinla amahon jong a proof ape thei deh pouvin, ahinla iga hetthem diu khat chu tuchunga hichea Ukraine ten atha pau hi, amahon atha ahi ti hi amahon open tah a chu asei pouvin, ahinla tuletu a hi Ukraine le Russia kidou ahi jeh a chu Ukraine ho tha hinte ti hi ginmona lentah a um ahin, hichepa hin thusoh abol louva ahilouleh ama phalna bei a hi chemical ho hi Russian sepai ho hin hoilai hijongle ajah theilou, itiham khat na chemical weapons ho hi ajah ding uva hijongle ama a kona hi phalna alah uva, ama hin phalna apeh teng le bou chun Russian sepai ho hin hichi tobang chemical weapons ho hi ajah thei u ahi ti hi ahin, hijeh a chu ama hin thu apeh a, Ukraine le Russia gal sunga hi ama thupehna jal a, aman order abolna jeh a hi Russia ho hin 4800 vei lang hi Russia sepai ho hin Ukraine gam sunga Ukraine sepai ho thana ding chan gei a hi ahin jah jiu ahi ti ho chan gei hi Ukraine ho hin hita chu claim ana bol u ahin, ngohna ana bol u ahin, ngohna anei ban uva jong hi tua hi Russia population le Ukraine population hi an agam hijongle iti ahile sihmi le saipi tobang ahin. Hijeh a chu Ukraine ho hin tua jong hi nasatah a kum 18 na pat a chunglang ho jouse nagam huhna dingin hung kipedoh uvin tia hi training ana bol uva, civil mi ho jong hi numei pasal um talouva hi training hoitah a bol uva, thal ho apeh uva, galkap a pang u ahin, hichi jong hi tua hi ichan ham khat na Ukraine in Russia hi alel ahi jeh a chu Ukraine ho hin kum 18 na kona hi ahung khesuh kit uvin, kum 16 ma pat na hi, kum 16 ma pat na chunglang jouse galkap ma hung kondoh uvin, igam ihuh diu ahi, tu chunga igam ihuh lou uva ahile igam u hi Russia ten control ahin bol uva, igam ho hi ihin lahpeh ding ahitai tia hi kum 18 hi khel a, kum 16 ma kona chapang chacha ho jong hi ichan ham khat na hi train abol uvin, training apeh uvin, agam anam huhna dinga hi pan ala uve ti ho chan gei hi mu ahin. Hichea video neocha, clip neocha hi gave leu chun namu thei diu ahin. Hichea hi Russia general pa ahung potdoh a hiche ama gari ahin, hichea hi imu thei diu. Hichea in a hi ama office ahin, hichea kona hung potdoh a, hiche ama gari in anga ahin, hiche gari koma hi gari neo khat chu kinga a, hichea chu bomb kifit ahin, hiche bomb kifit chu hiche general pa ahung a, ahung lhun ding kon chetna hi, hiche chu, hiche bomb chu hung pohkeh a, ama hi ana thi ahi ti chu, hichea hi car dex, car a kona camera kikoi ho a kona capture kibolna ahin, hiche chan chu ahin, iga hetthem theina diuva video neocha hin, a clip neocha hin vetsah u ahin. Hiche keu chu hilouvin, Ukraine ho hin nasatah a Russia ho chunga hi ngohna lentah tah ho ahin nei uva, Russia ho hin Ukraine ho thana dinga hi chemical weapons ho hi ahin jang uve tia hi nasatah a ahin seisei jing phat uva hi US ahin, UK ahin, amaho hin Russia ho chunga jong hi sanction ana bolkhum u ahin, ahinla a proof tahtah amu lou jeh uva hi UN in amaho chungchang thu hi ana seilou ahin ti chu, Russia in Ukraine toh akidouna a hi chemical weapons ho ajangin hiti khati ahi tia vote khehna ho ahilou vaile ngohna tahtah hi ana nei theilou ahin. Ahinla Ukraine chu ihetsa ma bang uvin US ahin, UK ahin, nasatah a tosot u ahi jeh a chu amani hin vang US le UK kithokhom a Russia ho hi sanction ana bolkhum uve ti ahin, ahinla tuni chan geiya Russia chunga sanction kibol mongmong hi atam atam, vannoi leiset a kona jong hi akat lhah tobang u ahitan, hijongle tuni chan geiya hi Russia ho panlahna jal ahilouleh amaho chihna thepna ho jeh a hi sanction ho jong hi imacha a gel louva, China toh India toh hoitah a kithoa tuni chan geiya hi agam u hi khutitah a lhasam lou ahin, ahinla a currency vang hi isei ahile chun masanga amaho cheng 8 tobang hi eiho cheng 1 ahin, tua hi, amaho 20 lang ho hi eiho dinga cheng 1 tobanga hi hung umdoh ahitai ti ho jong hi mu ahin, a currency jong hi ichan ham khat a hung nem ahitai, ahinla ihet thei diu khat chu hiche Russia ho gama sanction abolkhum banga hi gamdang ho hi sanction kibolkhum henlang hile tuni chana Russia din banga hi koimacha gam ding joulou ding ahin, Russia ho panhalahna jeh ahilouleh gamsunga thao tampi apot jeh a business hoitah tah abol thei jeh uva hi ichan ham khat a Russia hi tuni chan geiya ding thei nalai ahi ti ho jong hi iga het thei diuva ihin sei u ahin, hichea jong hi amahon lhangphong tah a aseidoh lou vang uva chu Ukraine ho jong hin nasatah a tuni chan geiya hi hiche general pa ki attack na chungchanga hi keiho chet kahiuve ti hi aseidoh lou vang uvin, Ukraine ho hin hiche chemical weapons langa mopo Russian general khat thina chunga hi kipahna nasatah a aneiuve ti ho jong hi mu ahin, kidang tah khat chu injo a kasei ma banga gal laiya chu alen jong aneo jong thi ding ahi, ahinla gal sunga athi ahile chun boilou ahin, tunia hi hitia hi Ukraine hon Russia ho agalmi ho capital chan geiya hi attack ahin bol thei uva ahile chun Russia ho hin ichan geiya kigotna anei uva, Ukraine gamsung ho jong hi pan ahin lah uva hiche lethuhna dinga hi ichan geiya pan ahin lah diu ham ti ho vang hi hetthei ahipon, hichea hi athi dan ho, alim ho jong hi ivetna hile anasa lheh jengin, hiche gari neocha khetna bomb kikoiya hitia athi ding jong hi ama jong hin atahsan lou maithei, ahilouleh hiche gari neocha khetna bomb hitia powerful tah khat kifit ding jong hi ama hin atahsan lou jong hi maithei ahin, ahinla vangset umtah in tunia hi Russian leader general khat hi gari neova bomb kifit khuma hitia chu ana kithat e ti chu iga hetthem na diuva ihin sei u ahin, hiche hi gari neocha ahin, athapau chu hiche hi ahi ti chu iga hetthei na diuva ihin sei u ahin, ama hi chemical weapons langa chu aman thupehna neilouva chu Russian sepai ho hin chemical weapon ajah theilou ahin, ama order bolna jeh a hi Russian sepai hon Ukraine gamsunga hi nasatah a chemical weapons ho mangcha a hi Ukraine sepai ho hi tampi ana tha jeh uva hi Ukraine ho jong hin ama hi nasatah a target ana bol u jong hinte ti hi tuletu a hi ginmona lentah um ahi ti chu ihet thei na diuva athil umdan ho chu ama hi ana thi e tile hen kichai jeng ahin, ahinla athu chedan le athu umdan ho chu iga hetthem uva ahile chun iboi lou diu ahin, hijeh a chu iboi louna diuva tunia ahilchetna iga nei thei ho hichan chu hintin, Russia ho hin tuni chan geiya hi news kimu dan dungjuiya chu ahile Hiche general pa kithana chunga hi ginmo mi ijat ham khat hi akiman tai tia jong hi thusoh ahin bol uvin. Hiche ho jong hi interrogation abol tei diu ahin, thudoh jat chom chom ahin bol diu, ahin khol diu ahin. Ahinla hiche chungchanga vang hi imacha update aum naipon, itiham khat a hichea amimat hoa kona hi thudoh ho anei uva, thuthah ho ahung um kit na hijongle, hiche ho jong chu aban neicha update ihin bol kit diu ahi. Tuhin i project chungchang u ana sei kit u hitin, jan hi masa a chu hiche pan hinla ho hi 204 chan ina sei u ahin, tuni a hi 205 a pat na 216 chan ihung gei tauvin kipa um lheh jengin, i project ho hi tuni a hichea number 1 a pat na 216 chan gei a pan hinla ho jal a i project ho hi lolhing thei ahi jeh in, amaho chungin avelin kipah thu iga sei kit uvin, tuni a pan hinla ho jouse naboncha chung uvin kakipah thu kahin sei kit in, hiche keu chu hilouvin, tuni a nangho min hichea hung kitahdoh ho hi Kuki chaten Meitei government a kona potna dinga separate administration ina del lai uva, pan ina lah dan ho le pan hinla ho chu koi koi ham ti iga kihet theina diuva imin ihin tahdoh u ahin, hijeh a chu tuni a pan hinla ho jouse jong kajana salam kahin bol in, igam inam a dinga pang inam sepai ho Christmas present ahilouleh New Year present ibol thei sun u hichea hi ihin bol u ahitan, a front line a ding keu chu galsat ahipon, i umna cheh uva pan ilah uva, igam inam a dinga ipanna thei cheh uva ihin pan jina ho hi, eiho jong inampi a dinga galsat ihiuvin, inampi a dinga eihon jong pan ilah u ahi ti hi mipi jousen ihetthem na diuva kaga sei ahin, tuni a pan hinla lah a hi Chongboi ahin, hichea hi a spelling neo khat avat in, Chongboi Hangsing ahin, ama hin sanga ahin toh in, aban le hichea hi Eimi BND Israel ti ahin, amahon jong 11,000 jen ahin toh uvin, nachung uva amani chunga jong adihset in kipah thu iga sei kit uvin ahi. Achung langa hi ga ve kit leu hen, Jacob J Chongthu ama hin amasa a jong chu 1,000 ahin toh ahitan, tu chunga jong hi ahin toh kit in, atoh masa langa ana pang ahitan, hijeh a chu ama hin angah lel them hi ding dan ahitan, kipa umin, inam angailut jeh a chu project khat inei sung uva hi ama hi ani vei channa a hung jaona jong ahitai ti hi iga het theina diuva ihin sei u ahin, amasa a 1,000 ahin toh toh, tua hi igop khom ahile 2,000 ahitai ti chu ihet theina diuva ihin phon kit u ahin, aban le tu chunga hiche project inei nauva 5,000 chung langa hung pang ho jouse hi ga ve leu hen, mi 19 ihung lhingdoh tauvin, kipa um lheh jengin, ahinla hiche lang side na hung kitarget chu mi 500 ana kitarget ahin, mi 250 beh hi kilhing jou le vang chu pha ding ahin, hijongle ilhing jou tapouvin, tua hi khatvei ahung ki update na hile chun achaina ding hung hi ding ahitan, tuni chan bou in ahon u ahin, ahinla hiche video isem sung uva jong hi akhen khat in kithopina ihin bol jing nalai uvin, hijeh a chu hiche ho jong chu tunia update ihin bol jou lou ho hi jing teng le update ihin bol diu ahin, hijeh a chu koi tobang ahin bol nom i um nalai uva, hiche a last update tokah a abol nom i um nalai uva hijongle bol thei hi nalai intin, hichea hi bank details ho kipe in, koi tobang QR code na pe nom um jongle hiche langa hi QR code ahung kikoi in, hichea kithopina hin bol ho hin ahithei ahile screenshot hin bol uvin lang, nathotna receipt ho chu hin thot jiuvin lang hileu chun, hichea hi WhatsApp number jong akikoi in, namin toh, napeh jat toh hin jih le chun, nangho min ho jong chu abaneicha update hung kibol intin, Chule Kuki Channel Family Group, WhatsApp group ma jong hi nangho jong hung ki-add ding nahiuve ti chu i ga kihetsah kit u ahin tin. Hiche chan chu tunia Ukraine le Russia gal umna chunga Russian general khat Ukraine hon a capital uva ana that e ti hi i hetthem theina diuva ahilchetna i hin bol thei sun u chu ahin, i hetthem soh kei diu ka tahsan in, hijeh a chu tunia hiche topic i bolnauva hiche general khat kithana chunga i ga jildoh thei pen u chu ahile, mihem hin leiset chunga hi thil khat hi i tup ma ahile, ahimo aumpoi. Tunia jong hi eiho Kuki chaten separate administration i del u hi atahtah hinam, i del tahtah uva, i dei tahtah u hinam ti hi i kikhol u angai. Ajeh chu tunia i project ho ahilouva ahile, tuni chan geiya separate administration i delnauva hi panla hi i vetna hile i lhom lheh nalai uvin. Alou theilouva i nampin pan alahna hi kinganse tona ham khat na hi i kinei jing nalai uvin. Aman ahin bol le hin bol bol in tin, in jou lang le kei a ding jong um nave ta ti tobang tai ma hi lunggel nei hi tampi i um nalai uvin, ka nam mite ho i lunggel u i khel u angai. Tunia Ukraine gam neocha khat in gam lentah capital a, a general khat aga tha thei ahile, tunia eihon ipi bol a, amaho gam sanga Meitei rapist ho gamsung sanga lenjo kitoupha a, hichea i kiphinnau lolhing lou ham? Ipi bol a chu lolhing thei lou ding ham? Hiche hi i lunggel u i khel u angaiyin, aman hin bol nante tia kinganse to louvin, tunia hi ka gam ka nam a dinga hi kei ka pan louva ahile koi ham apang ding ti joh ahi pan i lah uva, leiset chunga hi i tup khat hi lunggel tah a i tup ma, tup tahtah a i tup ma ahile imacha ahimo aumpoi ti chu i ga jildoh thei, tuni i topic uva kona i jildoh thei chu hiche chan chu hin tin, tuni Kuki Channel hin ve jouse na chung uvin ka kipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.